Çotam iyi bak Bok geldim şiş, ha. komik de şiş. Şöyle davay davay usta. Davay davay davay. git. Hoppa. Çür. Çür. Kuzun kutu Çür rahat şiş. gezin Yo my. Kuzun kutu rahat Bitin gezin. zaptı adam ağzı gün. Şöyle gel gel miyim bölünüyor oğlum miyim bölünüyor. Kajak havayı veriyor. Kem ne ha. Elisetim gizli. Akit elisi süreyim. Davay. Davay davay. İyin üstüne gari kutur. Tak hoppa. Toktan ağzı. Tok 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 katır. Stop stop stop. Stop durum katır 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 katır. Orındağa kir değil mi? Boyum jetpeydi. Давай, давай, давай. Так, аскет мен орындағы көн сайтып сайтып. Стоп тұр, бош тезе. Ауыр ғой мынау жаман. Стоп тұрайын да. Үйіме как раз бөлмеге телевизор алып. Вообще кайф боп қалатын болды ғой. Ершат қаға кетіп қалды. Все, все, все. Келім. Боларсың мүмкін. Орындық қой. Все, аскет. Опа. Орындық қойып, бойын қысқа ма не? А, ой. Так, аскет. Бош, абайлап қатыш. Абайлап. Ойбай. Мазга. Ё-моё. Басым е. Құлап кетті ғой. Ой, мой, басым. Нәшке допса. Қоя тұрайын. Е, нормаль ма? Айбай, басым. Басыма шешкі шатын болды ғой. Шықты ғой. Қой шықты. Мен жеп еді андай болып. Епа, басым сылғы. Каскі аптечка алып келейін. Бәрі келді. Ана дисплей майысты телевизор. Проблема аз. Басым аман болсын десең, басың шешкі. Басым да аман деп соқ тұр ғой. Ё-моё. Ойбай басым. Так, Ершат кетті ма? Так, так, так. Мен... Ааа, басым. Мәй, мә. Ойбай, әке. Аптечка алып келдім. Аптечканы қоя тұрш. Еба, туалетке алып кетейін мен бір түрі. Ана, дәріні ішші бұнда. Давай, давай. Котпетін дәріні ішші. Кәс, кәс. Ойбай басым. Так, все. Туалетке өтір кірейін. Так. Видеоны қосып жіберейін сразу. Бәріңе сәлем достар. Қалайсыңдар сіздермен бірге мен Айшуақ. Бүгінгі видеоға қош келдіңдер достар. Чотам. Короче достар. Мен деген бүгінгі видеода маған жұмысқа идея келіп тұр. Қазір ойламаған жерден келді мына идея ше. Бағана в общем телевизор қойып отқан кезде өздерің көрдіңдер мен басыма телевизор түсіп кетті достар. И мен шынымен басым ауырды басында достар. И қазір содан кейін ойладым типа ойнатып жіберейін деп. Естерінде болса менде деген жынды Айшуақтың скині бар еді достар. Мен қазір енді туалетке кіріп кеттім ғой, и туалеттен шыққан кезде қазір жынды болып келемін да, түрімді ауыстырып алып жындыға, и жынды болып Ершатқа пранк істеймін достар. Ютуб болсын бәрі бытшын шығарамын, жетелерге барып тисем, короче от душина қуамын достар. Сондай идея келді, дәл қазір соны істейтін шығармын достар. Сендер видео лайктар басына артымызда тіркеліңдер, давайте десе 300 000 жетсек канал бәрін тіркеліп кетіңдер достар. Екінші канал және инстаграм бәріне тіркеліп кетіңдер достар. Қой все, мен деген енді сәл сәл бір түрімді түр жасау. Нормаль ма? А, басым. Нормаль, нормаль. Барш бір мен тот кеп шайын. Ема, қанау атыр ғой. Қой. Е, ана, телевизорыңды столға қоя салым. Давай, давай. Епа, достар, мен басым қанау атыр ең, жу жерейм басымды. Так, жу, жу, жу. Опа, опа. Нормально, ода, точно. Барсын, туалетке отырып алайында. Точно нормально. Е, нормально. Смотри. Нормально сияқты. Так, достар, все, маған дейін скинімді киіп бетімді ауыстырып алу керек достар. Е, тоқта. Мә. Не ол? Рахмет, рахмет. Басым как раз сүт олайын. Так, опа. Дайынсыңдар ма достар? Опа, достар, епа, на естерінде ма жындыға ұқсат алдым мен барынша түрімді қарандар. Осылайынан әлденді Ершатқа шығатын боламын достар. Қазір жерге дауысым сәл сәл бір өзгертіп бір нәрсе ап достар. Рай деп сөйлеп жүрсем екен, қалай сөйлеймін өзі достар? Білмеймін даже. Ершат менің бөлмемде болу керек по идее да? По идее. Иә достар, менің бөлмемде сияқты. Деді мен өзі. Қалайсың? Досым ба? Ой. Мазгасың ба? Не сындырып тұрдың? Чота, атың кім сенге? Дос жасайық екеуміз бірге. Күлің әдемі екен. Қош па? Кім бөлмесі мынау? Мә, мынау кім е? Ебал. Ой, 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 кешір. Сен басын жасын, не Айшуақ қуып жүрсің, кетші па? Телевизор қойып жатқанын көріп тұрсың ғой. Айшуақ деген кім? Аяқтарын дұрыстап қой. Айшуақ. Кетшейсің сен ғой. Жақсы тек әде Айшуақ деген. Компьютер. Қойған сияқты. Компьютер, еба. Компьютер. Кеше компьютер бірінші рет көрдім ғой, сенікі ғой. Компьютер жоқ. Мынаунен әбе? Ашың кім сенің досың? Мал. Не? Не қуып жүрсің, кетші Айшуақ. Ашың кім сенің?
Koşup bari ne ötürk istiyor jursun ba? Ötürk emes qoy, atın kim? Ne gereken bir degen. Mayı bitip ba olsun. Pustoy. Ayçay atın. Ya lan men sün sen atın. Men sün. Yoğan. Ne var menin möpmöller köz jarime. Мә, пазар кысаган. Не аузын кычайып беткен ба? Аузым кычайып беткен гон. Аузы кыш болсун. Байдын баласы сүйлөйт. Байдын баласы мен гол. Э, мә, нордо пазар кы. Мә. Не ура не? Оо, нордо пазар кы жай. Мә. Я ба базар жок. Я мына ким үе? Э. Не ура? Я мына саган кысайды го. Мә, мен саган дарымды ишип аласыз. Я пошёл. Я бүр саган кысайды го. Базар. Э, жалт бичок. Э, не болду? Мас. Я жопсан. Басына бөдөнгө болгон ба? Ремонт болуп атып, шаң. А, шаң. Э, жакшы, жакшы. Зо. Я мынаурда саган кысайды го. Базар. О, таң падал кысаган. Ба. Рахмат, рахмат. Ба. Ашык, не уж Kabutil tağı da. Kamela. Eşin o baş yasamaya kalanan savunma. Nekta? Oooo. Yevanı kim bülme. Oooo. Talang talang. Talang talang. Talang. Ay isimin kim sen ye bağırlım? Kişenin oraya. Kişe. Atın kim sen? Ne uğurursun Ayşok? Sen balık bulmasan bulmaydın sen. Kim ol Ayşuak degen? Sensin. Hayır mı Ayşuak mı bende? Ya saksa diken de. Ya kitchen or nemi ne ne söz ya kenge o. Yeba. Kete iç. Bile kimlik kim la o? Koya koyayım Ayşuak na basın da okpam. Basın. Lan de notebooklar mıyım? YouTube'dan gol gemişe. Bitir bunday notebooklar. E keçe mi no? Bunday. E кечем но басына тағы салып қалам ау деймін бірші істеп жатсын не жібермей қалды ма еді оқ қой мына сындырма мына ноутбукты ашы мен телевизор көргем басына салып қалайыншы тағы мәнда айше басымен жүнсін ба қуа деген ғой жылайтын болды ғой ринат еба е басына барып тағы телевизор болады көмейінші айше жаққа көмектесіпсің сташ сташ пошоле Өзің өліп әл? Көмектес? Құрып әл, өзің өліп әл? Өзің өліп әл? Е, бәм, но. Но, үйлерің дейсі қоя, я? На, қата маталарын сенден зор екенде. На, кухни аман, ау? Басына телевизор лақтыр аман, не ғылам? Базар жоқна, қала жинктерін не қауып көтін сәш шал. На, маң дұрс жерге қойсандаш. Басына телевизор лақтып Я атын кім сен е бауырым? Мастанған бәлі. Мен ондасаған. Телевизормен ойнайын дедің ба? Қаншама адам бар сонда телевизорға жете алмай жүрген. Сен болсаң лақтырмасың. Ергел. Қуар. Газы ғой. Плита. Я кетші басыма тиіп атылды ғой. Бастықтан ба? Бергел. Құрып ал. Бергел деймін. Ә, бағана ноутбук емес па? Бергел. Осы арада. Басма тағы телевизор лақтырып жүр ғой. Е, мынаң қала. Қала. Hop. Ve. Ya bunu kim iPhone çiçilmesi Pro Max değil mi? Ve. Ya ona kim bilir lan? Aşağı. Toktaşın iyisi. Angara ananı görüptün mü? Ne ne? Ehe. Kim ana? Sen mi? Hoy menemiz. Hoy men çok şey. Ya ba. Ya ana kim der mi ikinci gol? Ya bunu sen gol la be. Психиатрлап шақырмам ау деймін. Сен ғой нәрі? Е? Тек тұстарадым. Психиатр шақырамды қойды тұстар. Мен де психиатр шақыратын ем бұндай болса. Бетінші тұстар. Сырас ауылды жарпасынша. Ауылды жарынша тұстар қазір тұстырғанда. Тек бойында бұпыға болайын да. Хоппа-хоппа ауылда жарып сайын осылайын тұстар. Үйлерді бәрін хоппа деп кузнецан жарып сайын тұстар. Нехадан жарып сайын. Чөте менде Майнкрафт звук аз тұрмай или чө? Майнкрафт зүг шықпай тұрмен достар. Мә достар Майнкрафт зүг шықпай қапты. Так на бәрін жарайын достар. Ершат қайықта достар. Так на YouTube қосын бірінші этажын жарып сейші осайынан. Хоп. Истразда баң қыт бірінші этаж жоқ. Все. Ану қақты.
Kız Yerşat tappay aldım da ben. Kaçtan o? Çayılgandar da istimi jürme. İli. Dostlar Yerşat tappay aldım ben kaçta? Kaçta iyinin kışına girip kurayın. İyinin kışında mekan elde ol. Akodu. İyinin kışında siyahtım ha. Dostlar yeba tappay aldım. Video like'ların bası oturumlar. Aranımıza tırkeli oturumlar. Davet deyisteyiz. Kanalga tırkılık betik. 2-ci kanal, 3-ci kanal bärine tırkelimdir. Dostlar 3-ci kanal joq ekenim men de hatta. Tak, oppa, Yirşat'ın bölmesine jarayında dostlar osalayna turup alıp. O öz qaqta ol. Azat tuvarı Yirşat masa dostlar ne istep tur qaqta otur eken ana. Tappay qalma. Oy payno. Aydoda ışı jürme ne istep jür. Bizim dostlar qaz. Közçe üyge qara kirip bartqan kezde ana bölmesi joq se dostlar. Bölmesin vaşe polus jartsa men. Ne otun qaqta? Ye! Ey! Ya ben ne moş, ne moş, ne oyuncak. Ya zorlayayım da oyuncağı. Tavval mekkelek be. Muam bunu jarp boğansın. Gel gel. Ne? Ne öyle? Ketçek kuarsın be. Min çaktıp jarlamaydı kesin sen. Ne o psikiyatıl degen? Tabi ağılacak mı? Kopşi. Kiptim ne öt. Ha mındasın da mı? Ya olsun da ana dostum. Ha ben ne lan skasta stayımız kötü. Ya kim la be? Ay işte ne kaz kötü tabi korkma. E no. O dostlar şimdi psikiyatri çağırıyorum. Ya ne la be? Ay ay. Все давайте. Lan stadım al. Sen dostum basına gittiğin de yaptın. Sen ben. Kaz korkma mısın lan dedin. Dostum dostum bolatla ben psikiyatrga jöyüp atsın be. Ey men kaz sen yendi mi yaptın? Басма. Сау, көмектесем. Е, қумай, Ершат. Қой, достар, мен кете берейін. Ана YouTube қаусын жөндеп берем, өзіңе жөнде деймін, өзім жөндеп берем. Қазбек. Франк қой. Басма түскен шын болды, бірақ басма ана өзі қама қатты дейді, соны пайдаланып франк істейді. Қой, достар, мен кете берейін, достар. Видеоны да лайктарын басыңдар, арнама мен нақтыға не деймін? Қайта жүрсей. Айтпа, бейім деп кетті. Е, брат Браттар мен бол пранк қой бұл деген ойнап отырмын сендер босқа шақырды анау ложный вызовқа сұрап жазып жіберін ана Ершаттың ішіне давайте достар ойнап айтамын болды толды толды емделіп кеттім қайта берсеңдер болады ақшасын кейін өзім салып жібереміз ал ютубқа жөндейін мен енді ютубқа алыс емес тек ауылды жөндейді екен ғой ой достар бір видео үшін ауылды всегда шығарып тастаймыз и артынша жөндейміз Қой достар, видеоны аяқтаймын мен онда осы жерде түрім угар болып тұр кәдімгі достар. Қой, видеоны лайктар болса арнамызға тіркеліңдер. Давайте тез-тез каналға 250 мың, 300 мыңға жетсіп тастайық. Сау болыңдар.